Bonsoir à tout le monde. Salam alaikum khouti. Alors, comme je vous ai déjà promis de faire un cours complet sur un cours complet sur la comptabilité approfondie dans le cadre toujours de master, de préparation au master. Alors, on va commencer toujours par la partie 1 qui portera sur l'évaluation de l'entrée des immobilisations et bilan. Donc, comme je l'ai fait la fait, dans cette partie-là, il y a trois cas. Qui est le cas de l'acquisition d'immobilisation, ou l'immobilisation. Dans ce cas-là, on va voir le coût d'acquisition. Et le deuxième cas, le cas de la production d'immobilisation. يعني l'entreprise تدير l'immobilisation pour elle-même، يعني هي براسها تدير ديك l'immobilisation باش تخدم بها، وغنشوفوا كيفاش تنحسبوا لو كو دو برودكسيون. وكاين لو dernier cas هو لو cas de virement، c'est-à-dire qu'une entreprise qui n'a pas encore besoin d'une immobilisation وتصيفطها لينا، تعطيها لينا sous forme de don، و ديك الساعه غنشوفوا كيفاش la comptabilité. Donc on va toujours commencer par le cas de l'acquisition d'immobilisation. Une entreprise, il va acheter une immobilisation de l'étranger, mais le fournisseur l'étranger. Donc dans ce cas-là, on va voir comment on peut calculer le coût d'acquisition. Donc les immobilisations acquises à titre onéreux sont enregistrés en comptabilité à leur coût d'acquisition, ce coût correspondant au prix d'achat majoré de certains frais accessoires. Tu vois la définition le coût d'acquisition c'est le prix d'achat plus ou plutôt majoré certains frais d'acquisition. Donc le coût d'acquisition ou le prix d'achat net des réductions commerciales. يعني تنشدو le prix d'achat avec le prix اللي خلصنا le fournisseur avec l'immobilisation وتنقصو منه les réductions اللي عطانا، إلا عطانا remise تنقصو الغابي وتنحيدو منه دوك les réductions وتناخدو آخر نت كوميرسيال. هاد آخر نت كوميرسيال تنزيدوه certains frais d'accessoires. من بين هاد les frais accessoires les frais d'installation, frais de transport, frais de montage, frais d'importation plus TVA non récupérable. أشنا هي TVA non récupérable؟ يعني إذا من بينكم كاين اللي قرا البروراتا، يعني تنحسبوا واحد الراسيو ديال البروراتا تيعطينا داك الراسيو واحد البورسونتاج ديال باغ اكزومبل 90%، يعني واحد 20% تتبقى TVA non récupérable. Donc غندير واحد الحصه غنشرح فيها هاد البروغراتا ان شاء الله، يعني جايه في البروغرام ديال لا كونتابيليتي ابروفوندي. و parmi هاد لي فري اللي ما تنزيدوهمش لو كو داكيزيسيون، يعني اللي لقيناهم في التمرين ما غاديش نزيدوهم لو كو داكيزيسيون، هما لي droits d'enregistrement، les commissions honoraires notaires etc. et les frais d'acte. هاد les trois هادو إلا لقيناهم ما خصناش نزيدوهم le coût d'acquisition. Donc toujours dans le cas de l'acquisition d'une immobilisation, on va faire un exercice ou bien un cas d'application. Donc notre cas d'application porte sur l'entreprise Drelam. Donc Drelam acquiert une machine dont le prix s'élève à 144 000 TTC. Donc il faut diviser sur 1,2 باش ناخدو hors taxe، حيتاش hors taxe هو اللي تناخدوه بعين الاعتبار في لو كو داكيزيسيون. دونك ما عندنا حتى شي ريدكسيون، ما كاين لا غبي لا غومي لا والو. دونك غنشدو هذا غنقسمو على واحد على جوج باش يعطينا لور تاكس، هو اللي غنحطو هنا في لو كو داكيزيسيون في لو بري داشا. وغنزيدوه certains frais. دونك غنزيدوه الفري دو ترونسبور حيتاش كاين ها هو، يعني فري دو ترونسبور تنزيدوه في لو كو داكيزيسيون. وغنزيدو الفري دانستالاسيون حيتاش كاين حتى هو، وغنزيدو الفري دامبورطاسيون حيتاش كيما تتشوفوا ها هو لو فري دانستالاسيون كاين و فري دامبورطاسيون كاين. دونك
غنشدو البري d'achat hors taxe plus frais de transport plus les frais d'installation plus les frais d'importation aurait atteint 143 000. Donc le coût d'acquisition c'est 143 000. Donc voilà, on a calculé maintenant la valeur d'entrée de la machine. Le coût d'acquisition 143 000. Donc la deuxième question c'est passer l'écriture dans le livre journal. Donc la durée de vie probable est de 5 ans, c'est-à-dire que cette machine sera amortie sur le 5 ans. Donc l'entreprise paye le fournisseur le 1/3/2014. L'entreprise le fournisseur 1/3/2014, sachant que la date d'acquisition du matériel c'est 1/1/2014. Donc on va passer l'écriture dans le livre journal. Donc le 1/1/2014 c'est la date, pardon. Donc on a acheté le matériel, on rentre le coût d'acquisition اللي déjà حسبنا هو ب 143 000 وغنحسبوا عليه TVA. غنحسبوا التيفيا على لو مونطون توتال، يعني على لو كو داكيزيسيون، حيتاش هادو كاملين يعني اون فا لي كونسيديري يعني ب 20%، حتى واحد ما فيه 14% en tant que pourcentage de TVA. يعني غناخدو لو كو داكيزيسيون كون كان شي واحد في هادو يعني مونسيوناو لينا بلي 14%، غنحسبو ليه التيفيا ديالو بوحدو ب 14%، ولكن هادو كاملين نعتبروهم ب 20%، يعني اونتر بارونتيز 20%. دونك اون فا بروندر هاد لو كو داكيزيسيون هذا وغنضربوه في 20%. دونك فوالا ليطا TVA récupérable c'est 143 000 fois 20%, تعطينا 28 000. Donc les moyens de paiement qui est dans la banque, qui est dans la dette sur acquisition d'immobilisation. Comme vous voyez l'exercice, le fournisseur régla يعني خلص l'entreprise pardon خلصت le fournisseur ديالها في une durée de 2 mois، يعني في le court terme، يعني كاين inférieur une année، يعني ما ديباساتش une année. دونك الديت فاش تكون على واحد لا دوري انفيريور une année تندوزوها في الكونت ديال ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون، ولكن فاش تيخلصوا في واحد لا دوري سوبيريور une année تندوزوه في الفورنيسور دي زيموبيليزاسيون. ولكن يعني il faut prendre en considération كي التيفيا ديال هاد الماتيريال هادي راه ماشي غير لو في ديال انه هذا لو ماتيريال خلصناه يعني خديناه باكريدي حتى التيفيا غتخلص اكريدي، نو هذا يعني سي با فري. تيفيا لو مومون دامبورطاسيون تتخلص تيفيا في الديوان، يعني خصها تخلص ديك الساعه، ما تتخلصش غير هي بلا يعني تخلص ديك الساعه، تتخلص هي ولي فري دامبورطاسيون تيتخلصوا ديك الساعه، ولي فري دانستالاسيون ولي فري دو ترونسبور، يعني هادو كاملين سون انديبوندون بالماتيريال. يعني حنا شدينا اكريدي غير الماتيريال بيننا وبين الفورنيسور، اما دوك لي زوتر فري خصنا يعني لو فوا ديال انه هزينا الماتيريال بالترونسبور خصنا نخلصوا المول ترونسبور. الناس اللي داروا لينا لانستالاسيون خصنا نخلصوهم، الناس ديال يعني دوك لي زوتر فري دامبورطاسيون خصهم يتخلصوا ديك الساعه. يعني لا بانك خصها يعني خصنا نخلصوا بلا بانك تيفيا بلس لا سوم دي فري كي تيغال ا 30000. اما شكون اللي تيبقى في لاديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون هو لو ماتيريال بوحدو، لو بري داشا ديال الماتيريال ب 120000، يعني 120000 جات من 144000 sur 1,2، يعني تناخدو توجور لور تاكس. دونك امتى ريغلا يعني امتى ريغلا لونتربريز، امتى خلصت لونتربريز الفورنيسور ديالها الفلوس؟ لو 1/3/2014. دونك خلصاتو في لو بري داشا، يعني لونتربريز a été fixé dès le départ يعني باش يعطيها لو فورنيسور ان ديلي دو 2 mois. يعني لو 1/3/2014 l'entreprise خلصت البري داشا، خلصاتو 120000. دونك خلصاتو بار لو شيك، لو نيميرو دو شيك ما كاينش.
Et donc à la fin de l'année il faut toujours calculer l'amortissement, dotation d'exploitation sur l'amortissement des immobilisations corporelles. Donc on va toujours prendre le montant hors taxe de l'immobilisation, on rendra 0,2 parce que déjà le matériel, la durée de vie probable est de 5 ans. On rendra sur 2 sur 2 durant toute l'année est égal à 24 000. Donc l'exercice 2 donc هو un peu متعمق شوية. Le 1-2 2013 on a importé une machine industrielle pour 30 000 euros hors taxe, TVA 20% à crédit sur 5 mois. Les frais d'importation 9 000 dirhams payés par chèque ainsi que la TVA 20%. Frais de transport 8 000 dirhams, TVA 14%, et frais d'installation 6 000 dirhams hors taxe, TVA 20%. Ont été payés par chèque à cette date. 1 euro égale 9,50 dirhams, facture numéro 170. Le 1-5 2013, règlement de la moitié de la somme par virement bancaire. 1 euro est égal 9,35. Le 1-7 2013, règlement de la moitié restante par virement bancaire. 1 euro est égal 10,25. Donc on va calculer le coût d'acquisition et on va passer les opérations dans le livre journal. Donc on va établir notre facture. Facture numéro 170, la date d'acquisition le 1-2 2013. Donc on va commencer par le prix d'achat. Le prix d'achat est égal 30 000 euros fois le prix d'euro à ce moment là. Le prix d'euro تساوي في اللحظة هذه à cette date 1 euro égale 9,50 plus les frais d'importation. Les frais d'importation تساوي 9 000. Donc égal le montant égal 294 000 plus les frais de transport égal à 8 000 plus les frais d'installation est égal à 6 000. Donc le coût d'acquisition dans ce cas là égale 308 000. Donc on va calculer également on va calculer TVA qui concerne 20%. هادو اللي فيهم TVA ديال 20% غنحسبوها غير على les éléments اللي فيهم TVA est égal à 20%. donc égal هاد الTVA هذه غنديرو فيها le prix d'achat ها هو غنديروه زائد les frais d'importation حيتاش le TVA ديالهم تساوي 20% plus 6000 ديال les frais d'installation حيتاش TVA ديالهم 20%. donc 194 plus 6000 fois 20% تساوي 60 000. TVA ديال 14% يعني غير les frais de transport هو اللي TVA ديالها تساوي 14%. donc 8000 fois 14% égale 1120. donc NITA payé TTC égale 369 120. donc on va passer ces opérations dans le livre journal. donc le 1-2 2013 l'entreprise a acheté le matériel. donc toujours le matériel le coût d'acquisition راه حسبناه le coût d'acquisition تساوي le prix d'achat زائد les frais يعني اللي ديجا قلنا تيدخلوا في le coût d'acquisition. يعني les frais d'importation شفنا بانه راه تيدخل في le coût d'acquisition
les frais de transport راح يدخلوا في le prix d'acquisition les frais d'installation راح يدخلوا في le coût d'acquisition. donc le coût d'acquisition تساوي 300 000 308 000. donc état de TVA récupérable تناخدو التيفيا ديال ديال 14%. voilà plus TVA ديال 20%. donc تيجال 61 120. donc les moyens de paiement هو انه يعني في la date d'acquisition يعني dès le départ l'entreprise a été fixée يعني une délai de يعني تاسيور ليها واحد الديلي بين l'acquisition و البيمون. يعني ولكن هاد الكونترا هادي يعني هاد غير بين l'entreprise entre l'entreprise et le fournisseur. زعما حيتاش فاش تنديرو لامبورطاسيون ديال ان موبيليزاسيون ولا ان ماشين التيفيا ديالها خصها تخلص في الديوانه. يعني n'a pas de relation entre le paiement de la TVA et le paiement de prix d'achat. ولكن يعني التيفيا تتخلص في الديوانه بلس التيفيا تتخلص في الديوانه بلس les autres frais. حيتاش دوك لي فري sont indépendants avec le prix de matériel. donc le moment d'importation تنخلصو TVA plus les frais اللي استعملناهم باش نوصلوا داك الماتيريال l'entreprise. يعني les frais de transport خصنا نخلصوهم الترونسبور ديك الساعه les frais d'installation خصنا نخلصوهم اللي داروا لينا l'installation ديك الساعه et les frais d'importation خصهم يتخلصوا ديك الساعه. donc puisque la durée يعني la durée بين l'acquisition ou le أول règlement يعني c'est 3 mois. donc c'est pas une longue durée. donc هاد الديت هادي غندخلوها في ديت sur acquisition d'immobilisation كون كانت supérieure à une année يعني غندخلوها fournisseur des immobilisations. donc بقى لينا le prix d'achat يعني le prix ديال le matériel dit sur acquisition d'immobilisation. donc on va voir le premier règlement. قالك le 1/5/2013 règlement de la moitié de la somme par virement bancaire. في هاد اللحظة هادي le prix d'euro est égal 9,35. par contre le prix d'euro في الوقت فاش شرينا كيساوي 9,50. donc on va constater est-ce qu'il يعني واش le gain de perte ولا واش le gain de change ولا le perte de change pardon. donc normalement le 1/5/2013 خلصنا le fournisseur خلصناه في لا مواتي ديال داكشي اللي باقي يتسالينا خلصنا في لا مواتي. نورمالمون سولون لو كو هيستوريك يعني لو بري هيستوريك ديال باش خصنا نخلصوه حيتاش لورو فاش كنا شرينا الماتيريال كان تيساوي 9.5. يعني نورمالمون خصنا نخلصو هاد لاديت ب 9.5 ولكن حنا خلصناها غير ب 9.35 9,35. donc on a un gain de change ديال 0,5 حنا ربحنا 0,15. يعني حيتاش كون كنا خلصناه في هذا النص هذا كون خلصناه في 1/2/2013 كون كنا خصنا غنخلصوه ب 9,5 ولكن حنا تسنينا حتى ل 1/5/2013 حيتاش ديجا لو ديبار فيكسينا معاه يعطينا واحد 5 mois de délai. donc puisque le premier règlement درناه في 1/5 donc ربحنا معاه 0 يعني في 0,15. donc le gain de change ديال de 2250. le deuxième règlement a été fixé a été fait le 1/7/2013
حيتاش اصلا هاد 5 موا اللي ديجا فيكسينا معاه يعني هو غتوصل في 1 7 2013 خص لونتربريز تريغلي لو فورنيسور ديالها. ولكن في هاد اللحظه هادي 1 اورو لو بري دو لورو يطلع ل 10.25 حيتاش كون خلصناه في 1 2 2013 يعني كنا غنخلصوه غير ب 9.50 ولكن تسنينا حتى ل 1 7 2013 فاش يعني لا فان ديال الديلي اللي عطانا 1 اورو تساوي 10.25. دونك اون فا فوار ليكريتور. دونك في 1 7 2013 لا ديت اللي بقات لينا في اللي بقات يعني نص اللي بقى لينا في الديت كان نورمالمون غنريغليوها ليه غنخلصوها ليه يعني في لوكا نورمال ب 9.5 يعني هي ب 9.5 ولكن في هاد لادات هادي لو بري دورو طلع ل 10.25 يعني ضاعت لينا واحد 0.75 كنا كونستاتي يعني اللي دوزناها في لو كونت ديال بيرت دو شونج ديال 11250. دونك فوالا نتمنى نكون وصلت يعني لي دوز اكزرسيس دوزتهم يعني فهمتوهم مزيان ونكون يعني نكون عند حسن ظنكم وان شاء الله اللي ما فهم شي حاجه مرحبا. المهم غير اوبليي يعني نورمالمون هاد الماتيريال هادي خصنا في الاخر ديال لاني في 31 12 2013 خصنا ندوزو ليها لامورتيسمون ولكن ما عطاوناش في التمرين يعني aucune information sur la durée de vie de l'immobilisation ou bien de matériel. داكشي علاش ما دوزتش l'amortissement. دابا ندوزو لي زامورتيسمون في لي زوتر في لي زيكزارسيس سويفون يعني في لي زوتر كا ديال برودكسيون فاش لونتربريز ديال البرودكسيون بور elle même وفي لو كا دو فيرمون. دونك فوالا نتمنى نكون يعني شرحت مزيان اي بون شونس ا تو الموند ان شاء الله غنبروغرامي لي زوتر با وغنكمل لا كونطابيليتي بروفوندي وان شاء الله غندوزو لي زوتر موديول ان شاء الله.